jasno powiedzieć. Dzieci nie należą do rodziców, dzieci należą do rodziny, dzieci należą do community. No komunistka oczywista, prawda? Do community należą dzieci. I facet to przysłał i powiedział tak. Obawiam się, że większość rodziców przyjmie to z radością i z ulgą, bo nie muszą podejmować decyzji. Tak jest. Jeżeli ja sam wybieram szkołę dla dziecka i potem żona mi syczy, jakbyś tę szkołę wybrał, wszystkie sąsiadki mówią, to jest zła szkoła, a ty ją tam posłałeś. A tak jak państwo wybiera szkołę dla mojego dziecka, no to oboje siedzimy przy kolacji i przeczymy na tego złego ministra, prawda, że szkoła jest zła. Ale my jesteśmy bez winy. Ludzie bardzo chętnie się pozbywają odpowiedzialności. Czytałem rok temu, jeszcze zarządów tego sukinsyna czerwonego Zapatero z Hiszpanii, który doprowadził Hiszpanię do obecnego stanu ruiny, do spółki z tymi łajdakami z Brukseli. Proszę Państwa, że rodzice hiszpańscy wyrażają wdzięczność, że rząd hiszpański weźmie się za rozwiązanie problemu otyłości ich dzieci. Rozumiecie? Bo właśnie to jest to logiczne, jak dziecko należy do państwa, dziecko jest otyłe, no to niech państwo to zawoduje, co? Nawet klapsa nie mogę mu dać, jak będzie żarło cukierki, no bo sadzą mnie do więzienia. No właśnie, rzeczywiście, no niech państwo się tym zajmuje. Żyjemy w świecie absurdu. Proszę Państwa, lat temu 100 czy 150 biały człowiek rządził światem. Nasza cywilizacja była najlepszą cywilizacją na świecie. Skąd wiemy? No bo rządziliśmy światem. Prawda? Są różne cywilizacje, wszystkie są równie dobre. Wcale nie mówię, że nasza jest tak obiektywnie najlepsza. Jest cywilizacja India dla Wacho. Każdemu socjaliście się na pewno podobają Indianie na Wacho, bo u nich jest pełen socjalizm. Jak jeden Indianin stoi w tablicy i drugi robią to samo zadanie, to jeden nie skończy, póki nie widzi, że drugi już też kończą równo. Taki naturalny socjalizm w nich panuje. Nie ma tego wyścigu szczurów, nie ma tego zawodnictwa, jest równość, proszę Państwa. Tylko Indianie na Wacho żywią się pędrakami z ziemi, a my latamy na księżyc. Oczywiście jeden woli pędraki, drugi woli latanie na księżyc, jeden woli czekoladę, drugi jak nogi śmierdzą. Gustus non est disputandum. Ale ja osobiście jestem dumny z mojej cywilizacji, jestem dumny z tego, że biały człowiek rządził światem i w odróżnieniu od tej hołoty, która teraz rządzi, przeprasza za to, że myśmy nieśli cywilizację innym ludom, przeprasza za to, to ja nie przepraszam i jestem z tego dumny, proszę Państwa. Bo myśmy podbili obie Ameryki, myśmy podbili Afrykę, myśmy podbili większość Azji, Australię, Oceanię, na Antarktydę, tam pingwinom się dało spokój. Proszę Państwa, generalnie rzecz biorąc, myśmy rządzili światem. Dlaczego? Bo nasza cywilizacja miała właściwe pewne cechy. Tak jak geny u człowieka, człowiek organizm ma dobre geny, ten wygrywa, ten ma złe geny, ten przegrywa. Tak samo są cywilizacje się z sobą konkurują, jedne wygrywają, drugie przegrywają. Myśmy wygrali. I teraz przyszła czerwona hołota, która odwróciła wartości cywilizacyjne. Uważa, że to człowiekiem trzeba się opiekować, człowiek nie podejmuje decyzji za siebie. Zasada świętego Pawła, że kto nie pracuje, nie też i nie jest niesłuszna. Trzeba karmić tych niedojdów, którym się nie chce pracować oczywiście. Te koniki polne. Wszystko stoi do góry nogami. Wszystko stoi do góry nogami, wszystko co było do tej pory dobre jest złe. Jak mówił wybitny sowiecki dysydent Edward Kuzniecow, socjalizm właściwie niewiele wymaga od człowieka. Wymaga tylko, żeby człowiek pokochał to, czego normalny człowiek nienawidzi, znienawidził to, co normalny człowiek kocha i już w socjalizmie można żyć. Jeżeli ktoś lubi, jak zabierają pieniądze i dają tam komuś, no to oczywiście w socjalizmie czuje się znakomicie, jest dumny z siebie, że jego podatki posłużyły, prawda, do utrzymania hordy urzędników, a 40% być może poszło na jakiś tam oczywiście społeczny cel. I tyle. On jest dumny z tego. No i trudno. Ale proszę, niech on będzie dumny i płaci z swoich pieniędzy, a nie z moich. Proszę Państwa, nasza cywilizacja powstała w wyniku takich pierwiastków chaldejskich, babilońskich, egipskich, greckich, rzymskich, chrześcijańskich, żydowskich, cała kupa pierwiastków. One się jakoś te geny ułożyły i były te zasady. Między innymi ta podstawowa zasada, chcącemu nie dzieje się krzywda. Cała kupa innych zasad, która dzisiaj jest też nieprzestrzegana, że prawo nie działa wstecz, prawda, że podstępnemu trzeba udowodnić winę. Dzisiaj jak jakaś panienka kogoś oskarży, że była molestowana, to najpierw idzie siedzieć, a potem to on musi udowadniać, żeby może nikogo nie molestował, prawda, a nie ona musi udowadniać. A już proszę się w Izbie Skarbowej
powiedzieć, że niech oni panu udowadniają, że pan jest niewinny. Nie, samemu trzeba się tłumaczyć. Podstawowe zasady naszej cywilizacji są przez obecne państwo zniszczone. Ja kiedyś nazywałem to faszystowskim państwem, ale to jest to oczywiście niepoprawne. W państwie faszystowskim, nawet narodowo-socjalistycznym, podatki za Hitlera były jednak 2 razy niższe, przeszło 2 razy niższe niż obecnie. Czyli ucisk podatkowy był jednak mimo wszystko niższy. Także nie chcę obrażać obecnego państwa porównywaniem go do III Rzeszy. Jest to państwo pod względem gospodarczym znacznie głupsze niż III Rzesza. Że III Rzesza na szczęście nikogo nie mordują, to jeszcze jest pewien plus, ale nigdy nie wiadomo kiedy zaczną. Nigdy nie wiadomo kiedy zaczną. Otóż to, co jest najważniejsze, to jest nasza wolność. Żebyśmy my mieli prawo decydowania o sobie, o swojej osobie, o swoich dzieciach, o swoich pieniądzach, o swoim domu. Ktoś powie, jak to? O domu? To państwo miałoby nie mówić, jak budować domy? No oczywiście nie. Oczywiście nie. W normalnym państwie jest prawo magdeburskie, chełmińskie, kilka rodzajów praw może być, budowlane. Jest jakiś settlement act, prawo osiedlowe, miejscowe, ale już nikt nie kontroluje tego. Jeżeli w danym osiedlu jest prawo, że nie można zbudować domu wyższego niż 2 piętra, no to nie można i koniec. I żaden urzędnik nie przyjdzie i nie wyda zgody na coś takiego, bo takiego urzędnika po prostu nie ma. Nie wolno i już. A jak ktoś wybuduje, to któryś z sąsiadów zirytowany pójdzie do sądu i sąd nakaże natychmiast rozbiórkę. I koniec dyskusji. A jak nikt nie zaprotestuje, no to będzie stało, jak nikomu nie szkodzi, prawda? Prawo jest tutaj bardzo prywatne w normalnym kraju i jeżeli nikomu to nie przeszkadza, to nie się stało. To jest, proszę Państwa, normalny kraj. Ktoś powie jak to, a pozwolenie na budowę. A po co pozwolenie na budowę? Jeżeli w danej miejscowości wiadomo, że takie domy wolno budować, to człowiek wybuduje zgodnie z prawem tym, który obowiązuje w danej miejscowości, tam załóżmy magdeburskie, czy katowickie, czy inne, będzie będą 5 rodzajów praw, czy budowlanych, czy 6, prawda? I jeżeli buduje zgodnie z tym prawem, to ma prawo budować, żaden urzędnik nie jest potrzebny. Jak ktoś jak ktoś buduje brzydki dom, no to wybuduje brzydki dom. To trudno. Będzie jeden brzydki dom na ulicy, a trzeba zakładać, że jak ktoś wydaje 1 milion na budowę domu, no to jeszcze nie będzie oszczędzał 50 000, żeby ten dom jeszcze prawda, brzydko wygląda, bo to mu nie sprzeda, ale może być brzydki dom, nic się nie stanie. Jak dziewczyny idą na potańcówkę, to biorą ze sobą jedną brzydulę, żeby na jej tle ładniej wyglądać. W związku z czym jak będzie na tle tego jednego domu, będą inne wyglądały ładniej i koniec dyskusji. I ostateczny argument, tutaj mamy kolegę Berkowicza z Krakowa, który nam powie, jak wygląda rynek główny w Krakowie i jak wyglądają domy w Nowej Hucie. Jak ktoś dalej twierdzi, że to państwo powinno zatwierdzać budynki, proponuję pójść na rynek główny w Krakowie, obejrzeć te budynki, pójść do Nowej Huty, obejrzeć i odpowiedzieć na 3 pytania. Po pierwsze, które domy są ładniejsze? 2, które są trwalsze? 3, które były zatwierdzane przez miejskiego architekta, a które nie? I to jest koniec dyskusji na temat tego, czy rząd musi zatwierdzać wygląd budynków przy ulicy. Absolutny koniec dyskusji, nie ma o czym dyskutować. Nie chodzi o to, że państwo daje złą zgodę. W ogóle nie powinno państwo się w to mieszać. Koniec dyskusji. To samo w każdej dziedzinie. My nie przewidujemy istnienia Ministerstwa Edukacji, Ministerstwa Zdrowia i wszelkich Ministerstwa Rolnictwa, Kultury, Sportu i czegoś takiego jeszcze, prawda? Nie ma czegoś takiego w normalnym kraju. Mamy się bogacić, prawda? Mamy być bogatym państwem, zdrowym społeczeństwem, a nie bandą ludzi, którzy są ubezwłasnowolnieni i dla których muszą się nasi opiekunowie, bo teraz już nie mówi socjalizm, mówi się państwo opiekuńcze. Co oznacza, że są nasi opiekunowie, którzy pod przymusem zaganiają tę trzodę, prawda, w miejsce, które oni uważają optymalne. Bo powiedzmy sobie jasno, intelektualiści są lewicowcami naturalnymi, bo oni tak, kończyłem 3 fakultety i ja nie mogę pozwolić, żeby ta kobieta, ciemna chłopka, karmiła dziecko tak, jak ona chce. Nie mogę. Ja muszę jej powiedzieć, że karmienie piersią jest szkodliwe, albo odwrotnie, jak nauka powie inaczej, że tylko piersią można karmić, a nie z butelki. Ale ja jej to nakażę, bo ja wiem lepiej, ja mam 3 fakultety, a to jest ciemna chłopka. Prawda? Intelektualnie nie potrafi się powstrzymać przed tym, żeby ludziom nie zrobić dobrze. Takich ludzi trzeba pędzić, po prostu pędzić, prawda, bo ci ludzie robią potworne szkody, odbierają nam wolność, zawsze oczywiście w imię naszego własnego dobra, oczywiście, naszego własnego dobra. Chodzi o to dziecko, żeby to dziecko miało dobrze, ta matka nie może, dziecko musi mieć dobrze,
los dziecka dla nas najważniejszy, proszę Państwa. Ta cywilizacja, ta antycywilizacja budowana od 100 lat, która najpełniejszy wyraz znajduje w Unii Europejskiej, to jest antyeuropejska cywilizacja. Oni nazywają Unia Europejska, a są to ludzie antyeuropejscy. Wspominam, że jedną z zasad europejskich było, że nigdy nie tworzyliśmy jednego państwa. Tylko były to bitne państwa, kłóciły się między sobą, walczyły, nabierały siły, prawda? Ludzie nabierali wartości bojowej, prawda? Byli bitni i się bronili. Umieli się bronić. Mieli ducha bojownika, tak jak mówi Stefan Kisielewski. Fighting spirit. W tej chwili hoduje się ludzi, którzy są bezwolni. Hoduje się mimozy. Proszę Państwa, uczy się dzieci w przedszkolach, że chłopiec nie może być agresywny. To kto nas będzie bronił, jak przyjdą muzułmanie, jak chłopcy będą agresywni? Pytam się dziewczyn, kto nas będzie bronił, jak chłopcy będą agresywni? A więc musi być agresywny, prawda? Musi być agresywny. Agresja jest czymś korzystnym oczywiście. Oczywiście trzeba gryza, ale musi być agresywny. Jak chłopak nie ma jaj, no to z niego nie ma żadnej pociechy. Jak można wmawiać ludzi taką zupełnie antyeuropejską wartość, ja to słyszałem nawet z ust tych księży wysokiego szczebla, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. Słuchajcie, życie ludzkie najwyższą wartością? To jest absolutnie antyeuropejskie. Według modelu europejskiego jest imponderabilia. Istnieje, że ludzie oddają życie za honor, w obronie kobiety, dziecka, w obronie ojczyzny, w obronie wiary, prawda? Istnieje cała kupa rzeczy, na które człowiek jest gotów oddać życie. Prawda? Życie ludzkie jest najwyższą wartością? Taka cywilizacja nie może przetrwać. Przecież jeżeli ktoś uzna serio, że życie ludzkie jest najwyższą wartością, no to przyjdzie jakiś muzułmanin, czy nawet dowolny pokurcz, weźmie dziecko, przyłoży nóż do gardła i mówi, dawajcie miliard, bo nie tą poderże gardło. Więc skoro życie ludzkie jest najwyższą wartością, to jest wyższą niż miliard, no i trzeba mu dać, nie? Jest to kompletny absurd. Mamy zasady, z terrorystą się nie rozmawia i koniec. Nie wolno rozmawiać z terrorystą. Ta zasada została złamana. Jak pierwszy raz porwano samolot na Kubę, to tym ludziom zapłacono okup. I ten człowiek, który wypłacił okup, powinien stanąć pod sądem, bo złamał zasady naszej cywilizacji. Bo on wypłacił okup i w wyniku tego porwano 200 następnych samolotów. Gdyby pierwszemu okupu nie wypłacono, to może by zabili pasażerów, może nie, ale nie porwano by żadnego samolotu na następny. A przez tego łajdaka, który wypłacił ten okup pierwszy raz, porwano następne 200 samolotów. Przez niego. Ten człowiek powinien stanąć przed sądem za złamanie zasady. Zasada brzmi, z terrorystą się nie dyskutuje i koniec. Prawda? To jest zasada. Otóż nasza cywilizacja była cywilizacją zasad, nie pragmatyczna, tylko cywilizacja zasad. Mieliśmy zasady i dzięki tym zasadom żeśmy podbijali świat. Dzisiaj odeszliśmy do tych zasad. Czerwona hołota zrobiła je odwrotnymi zasadami, które się wpaja dzisiaj w szkołach. Tak nawiasem chcę wam powiedzieć, nie wiem czy wiecie, że Wielki Wschód Francji, taka pseudomasoneria lewicowa, masoneria nie uważa za masonerię, uważa ich za łajdaków czerwonych, ale oni się uważają za masonerię, dostała od Unii Europejskiej już rok temu pieniądze i placet na napisanie wszystkich podręczników historii dla wszystkich państw Unii Europejskiej. Żebyście wiedzieli. Otóż oni kształtują młode pokolenie. Młode pokolenie działają w wartościach dokładnie odwrotnych niż ci zacofani rzekomo rodzice, czyli Europejczycy. Mamy bandę hołoty barbarzyńskiej, która nawet zniosła karę śmierci. To jest padanie w oko barbarzyństwa. Wszystkie państwa cywilizowane znały karę śmierci. Oczywiście pewne prymitywne plemiona w dżungli brazylijskiej jej nie znają, ale każde cywilizowane państwo zna karę śmierci. Jak to? Jak może nie być kary śmierci? To co? Mamy człowieka, który morduje bliźniego, prawda? Pismo Święte mówi wyraźnie. A gdyby ktoś bliźniego swego umyślnie zdradziwszy się podstępem zabił, podstępem to jest istotne, umyślnie jest istotne, i od ołtarza mego weźmiesz go i zabijesz. Jak to, mam go nie zabić? Skażemy go na takie absolutne dożywocie? No dobrze, jak on zamorduje teraz współwięźnia albo strażnika, to co mu zrobimy? Drugie dożywocie mu damy? No co z nim zrobimy? To jest to stworzenie kasty ludzi bezkarnych. Temu człowiekowi już nic nie można zrobić. Są niedopuszczalne. Nasza cywilizacja nie dopuszcza stworzenia kasty ludzi, którym nic nie można zrobić. Dlatego brak kary śmierci jest całkowicie sprzeczny z cywilizacją europejską. Zresztą każdą cywilizacją. Tylko prymitywne plemiona z Amazonki nie znają kary śmierci. To jest całkowicie antyeuropejskie, proszę Państwa.
I to jest na każdym kroku, na każdym kroku. Jaki jest efekt tego? Kiedyś myśmy kolonizowali cały świat, dzisiaj nas kolonizują. Przyjeżdżają jacyś muzułmanie i nas kolonizują, śmieją się z nas. Śmieją się z nas. Jak mają nas szanować? Kiedyś człowieka szanowano. Jak mają nas szanować? Pamiętacie 12 lat temu Srebrenicę? Nie pamiętacie tego, myśmy byli za młodzi. 12 lat temu 2 bataliony wojsk holenderskich w Zabieszek w Jugosławii pilnowało 8 tysięcy Bośniaków, na ogół muzułmanów. I przyszła garstka Serbów, wcale taka duża, a Holendrzy mieli najnowocześniejszą broń. I powiedziała, że jak nie wydacie nam tych Bośniaków, to będziemy strzelać. No to ponieważ życie ludzkie jest najwyższą wartością, Holendrzy pochowali się po piwnicach i tamci wyrżnęli wszystkich Bośniaków i zgwałcili wszystkie Bośniaczki. 8 tysięcy ludzi. Proszę Państwa. Co się dzieje według zasad europejskich? Tych żołnierzy się kładzie na ziemi i coś się temu strzela w łeb. Takie są wartości europejskie. Za tchórzostwo na polu bitwy. Natomiast to, co się stało? 2 lata temu, już od kilku dni była królowa Belgii, królowa Belgów. 2 lata temu wręczyła im medale za bitwę, za spełnienie służby wojskowej w Bośni. To jak mają nas szanować? To jest pośmiewisko. Jak mają nas szanować, jak, proszę Państwa, Rada Hrabstwa, Rada Anglii, Edukacyjna Rada Anglii wydała 2 lata temu rozporządzenie, że nie wolno w szkołach kolportować pocztówek z Matką Boską i Jezuskiem przed Bożym Narodzeniem, bo to uraża uczucia muzułmanów. Na naszej własnej ziemi boimy się urazić uczucia muzułmanów, a uczucia Żydów to się nie bali urażać, ale Żydzi nie tupią nogami i nie zdają się w powietrze, prawda? Więc się ich nie boją, a tych się boją. Jak mają nas szanować, jak my się boimy tych muzułmanów, którzy stanowią, ja wiem, może 10% ludności Anglii albo mniej, prawda? I się ich boimy i wstępujemy. Ale co jeszcze śmieszniejsze, wielki man Anglii na drugi dzień wydał fatwę, że jest jakiś kompletny absurd, ponieważ zgodnie z Koranem Chrystus jest wielkim prorokiem Boga, a Matka Boska jako Matka Chrystusa jest czczona jako Miriam i nie bardzo rozumie, na czym miały polegać, że to uraża ich uczucia. Czyli nie dość, że się jak tchórze, to jeszcze jak kompletne durnie. Jak mają nas szanować ci ludzie? Skoro się sami nie szanujemy. Powiedzmy to sobie jasno. Cała ta Europa, w tej chwili również Ameryka w połowie, jest zlewicowana do szpiku kości. Do szpiku kości. Jeżeli powiedzieli coś człowiekowi w Europie, że powinno być normalnie, to mówi, jak to? Ja miałem na przykład taki wykład dla biznesmenów holenderskich. No i zapłacili za to 6 000 złotych, muszę powiedzieć, bardzo, bardzo ładnie. Wygłosiłem ten wykład, oni wchodzili po wykładzie i mówili, jak to? To państwo ma nam nie mówić, co mamy produkować? No skąd mamy wiedzieć, co produkować? A to państwo ma nie chronić robotników przed nami? Jak to robotnicy, moglibyśmy zwolnić robotnika od tak? Ja mówię, no dokładnie tak samo jak robotnik może od tak się zwolnić od pana, nie? Z zachowaniem oczywiście okresu wypowiedzenia i tak dalej. Bo nie mogli tego pojąć. Jak to jest możliwe? To gdzie są ludzie? Powiedzmy jasno, socjaliści nie są ludźmi. Jak socjaliści mówią o tym, że według teorii ewolucji szukają brakującego ogniwa między człowiekiem a małpą, to takim brakującym ogniwem jest socjalista właśnie. To jest człowiek, który ma zewnętrzne cechy człowieka, ale cywilizacyjnie jest na poziomie Australopiteka albo jakiegoś takiego innego stworka. Niestety, proszę Państwa, cofamy się strasznie. Cofamy się fizycznie, jesteśmy coraz słabsi. Niestety państwowe doktrina są głupia. To jest celowe, są ogłupiane. I teraz, proszę Państwa, dochodzimy do pewnej prawdy, którą chcę Wam powiedzieć o tych ludziach, którzy rządzą w Unii Europejskiej. Nie tylko w Unii Europejskiej. Bo są plotki takie NWO, prawda, jakieś takie. Powiedzmy, jak wygląda prawda. Prawda o Unii jest taka. Na dole w tej Unii siedzi sobie kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy różnych urzędników. Oni mają swoje odpowiedniki u nas. Oni są bardzo wysokopłatni. Oni są tak wysokopłatni, że gotowi są nawet mówić, że wierzą w globalne ocieplenie, że oczywiście nie wierzą, a może są i tacy, którzy w to wierzą. Idiotów jest pełno na świecie.
prawda? Więc może i wierzą w to globalne ocieplenie, nie wiadomo,